Shvngbe svng pà mvrá deni gvray zì we rvtø̀ shvlá vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 25 cì kèní 34 cì høq tashìlv́m wàí. Yesu shì we dang. Yesu ang wurgáng shvnvngø angmè gø, angmè angnv̄m mè, Klopa ang chø̀mmè Mari gø, Magadala Mari gø ripmè. Yesuí angmè nvng shóngshì we coqcv́n pè nø shvnvng yv́ng rip we yv̀ng bǿà kvt angí angmè svng svmaré mèá èyà ngò, nvcè pè a lòe. Yesuí bv̀nlì shvngbe wá dv́ng bǿà we svng sháshì rvtnø shànshér kàru kàrì dvgømlv́m dvpvt ngà tìbv́le wae. Weyv́ng nø mvcvttì dv̀nzø̀ng we chúng tiqchv̀ng runge. Wervtnø angmaqí hosuk tvmun taq mvcvttì vzønshaq tìrvmøt tiqpù dvcaqò dangí ang nǿnggøp svng shvmø ròe. Yesuí mvcvttì welòng aq bǿà kvt dv́ng bǿngà wa nø ang vgō køp vngǿm nø angshaq dvtná mì. Iwe Yesu yv́ng tuq ráì nìnø ang nø toshì dárì we angmaqí yv̀ng bǿà rvt ang hí nø mvgiqò. Iwe Saruse tiq pèí nø mv̀ngjø̀ngí ang svrv̄mpa yaq bǿà nìnø shvwi nvng tìshø̀l chv̀ng vyǿ daqì. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma deni mòngkà taq mvrà nvng chutchv́ng we tvrà dang svng cv̄nshì lúnlv́m dvpvt dvtúe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng mòngkà taq Adam nvng Ewa nií gvray kà mvtā nø Sataní yø̀m we kà svng vtō bǿà. Akvt dø vtō bǿà rvt mvrà nvng shì we rvgaq tø̀mø gòng ráì nø gvray nvng vsvng dvhø̀ rvwìng we dang vpoá mì. Ewaí màtoò we ínìgø Marií nø rvtø̀ vrv̀m cv̀nò nø vtoòe. Gvray angmè Mari nø Yesu ang wurgáng shvnvng rip we yv̀ng bǿà kvt angí angmè svng svmaré mèá èyà ngò nvcè pè wae. Yohan 19 tut 26 cì. Gvray angmè Mari svng gø nøngmaq oqà wá ràe. Pàwálv́m wani nøngmaq svng tvrà shør we nvng rvcv́ngcè tiq gǿ í dvzv́re. Gvrayò móngdàn shvdønglv́m tvrà shørshú angmè tiqdø v̀llv́m lúnì rvt nøngmaq nø jejú vtv́ng kèní lúnì rì íshàe wa lòng svng dvdvm tiqlv́m laq mvwàí. Nøngmaq dvpvt shì bǿì we Yesu Kristu nø vshø̀m yaq mèpvng zun lóngø̀n dø nøngmaq gø nøngmaq kv́mì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø tiqni rvtø̀ daq zunlv́m dvpvt í lòng svng nøngmaqí vtoì nø kv́mì nø rvtø̀ vrv̀m taq nònggùn kùngà lùshìlv́m wàí. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe svng oqà.